Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Ecstasy, Good morning! Tano, Lunes ngunyan, fetsa 3 kan bulan nin Hunyo, taon 2024. Madalion ano June. Hunyo 3 na. 12 días na sana. Masweldo na naman. Dalion zanade. Oy, ano man tabian sa tuyang kasiributan, dapat mahal na amang Diyos ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban. Advance happy birthday sa aga ha? Tama ba to? So ama ni Engineer Ed Balidoy sa aga, 100 years old na sa aga. Advance happy birthday kay Sir Tata Francisco Balidoy. Yugon mo an. Oy Sir Ed ha? Aba magiging centenarya na so sa imong mahal na tatay. Si Sir Francisco Balidoy. Advance happy birthday tabi isa imo sir. Talaga naman ha. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Sa iba pang mga nagkukumpleanyo ngunyan, happy birthday. Tingog kan banwaan na tabi, naglalaom na yaom po kamo dyan. Nagdiretso so nag-arantabay tabi kaso bago, siring man na nadagdagan ng iba pang mga paradangog. Sa manlain-lain na lugares, digdi sa syudad nin Legazpi, mga tagagugon, kumusta kamo dyan? Sa Barriada, dyan sa Kalye Siping, kan San Roque. Digdi man sa Victory, sa Sabang, sa Baybay, Pigkali. Iyan na naman nga, nagsaro-saro ka na naman nga kan barangay. Iyo ta naghinguhaman, ang tingog kan banwaan. Makadakol-dakol pang paraan tabay. Me gusta a mí, así. Yan sa Dap-Dap, good morning! Me gusta a mí, así. Me gusta a mí. Ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano,
Siring man dyan sa Daraga, sa Albay District. Kumusta dyan sa... Dati may nagdadangog kita sa kunyan sa Teachers Village Phase 1. Good morning. O dyan sa Barangay 16. Sa tuyang mga kabarangay dyan. Isiring man tabi sa satuyang mga amigos na nagdadangog si Sir Ato Lim kan Petron Tap Gasgasul marhay na aga sa Indo dyan sa Daraga and so satuya man na barkada dyan po sa Regina Calixta Shipping Lines sa ferry boats ni Boboy Nakuwa, Governor Boboy, si Kapitan Jonathan Mendina, Kapitan Atan, buda sa imong ama, si Kapitan Vic Mendina. Good morning. O dyan man kay kunyan, kay Kadog na San Roque sa San Andres Port. Papa Jer Bailon, marhay na aga tabi sa imo Papa Jer. Ano nang pinagkakasibut-sibutan mo dyan? Sagkod si Sir Jermelo Ariate. Marhay na aga Sir Jermelo Ariate. Si Ramon Sanao nagrarapmus ning kunyan nin gulay na kalunggay si Papa Jer na Bailon. Ano ang sa imong luto kaan? Kusido o pasa-pasa o kinunot ba? Si Ramon ay nakusido tabi Papa Jer. May kamatis, may suwa, diit na asin. Tapos baso na sira. Sus na rup-rup mo kan sabaw kaan. Papa Jer na Bailon. Good morning dyan. Good morning manda sa bunso ni Kunyan. O sa munggo. Isasalak sa munggo ni Papa Jer. So, mas lalong masiram. Ano dyan? Kalunggay sa munggo. Very nutritious. The best yan. Kadai daw ako nin sarong tasa sa napapadyer. Tamahapit ako nga naudto dyan sa imo. Sarong tasa sa nang munggo na may kalunggay. Kay Andre Ariate sa bunso da ni Sir Jermelo Ariate. Good morning da sa bunso niya kay Andre. Yan, subunso ni Sir Jermelo Ariate. Good morning kay Andre Ariate. Sabi ni Sir Jermelo Ariate. Anon? Yan, kumusta ka mo dyan? Si Bong na Logroño, pagkatanduanes ako papaping sa June 5. Maiba ka. Nailing mo na ang kagawad Bong na nagpo-programa. Baya ako, dahil man kita makahali-hali man. Ma-overseas da sabi ni kagawad Bong. Overseas, balyong dagat, mapakatandoanes. Ano kagawad Bong? Sayang, dahil kagawad Bong, kung in kaso madumang ka sa Sorsogon, weekend, pwede ako, Sabado. Kung mapako niyan, maiba ka man tabi pading Junanapolis sa Boys and Paints, the number 1 paints. Yan. Kung mapasursugon, di ba? Maski whole day tabi kita kagawad Bong. O maski pakapangudto, bultada kitang banggi, pwede man. Bako, basta Sabado yan, ha? Kunyan mong Sabado, makabisita lamang duman sa Coliseum. Tapos dumanunta si Pork Chop, si Julius Manahan. Yun ang sinasabi ko tabi kagawad Bong. Pagkatanduanes kapalan, di sige ingat sa natabi kagawad Bong ha. Yan. Tama June. Nagsignify na si kagawad Bong. I-schedule niya daa. Yan, Sabado. Iyo, the best yung kagawad Bong. Maski pagkapangudto tabi. Tanganing medyo malipot-lipot na. Disposable tada na sana pagkahapon. Joy ride lamang. Tapos makatabang sa imo kung anon mga alsahon mo duman.
Diyan sa katanduan na tabi kagawad bong, magnotisya ka sa nasako kung igwang mga kaipuhanan ta iaktibar ta so sa tuya dyan na mga kasama. Iyo ganun mga kasama. Kasama sa pananalig. Mga amigo ta dyan sa katanduan. Good morning, kagawad bong Logroño tabi. Can Boys and Paints, the number one paints. Yan. Sige. Sa bilog na Pilipinas. Okay. Ay, kasabay tapalan sa luwasan. Mega Force Patrol. Ha? Sa panginot ni kumpadreng Jimmy Nasalita. And si Pading Jomar Bien. Pati naman po si Pading Al Mario. Si Joshua Bino, sagod si Jasmine Baloloy. Yan sa luwas ha. Si Pading Jun Napolis sa Control Technical. At tanganing yan na boses mi baga, lumayog pasiring sa ere, maglaog dyan sa speakers kan sa indong radyo, madangog din doon boses mi sa AM band. Jun Napolis in the house. Morning dyan sa mga taga kunyan, Ginubatan. Si Extano. Sir Popoy Balmez, maray na hapon o kaya maray na aga sa imo tabi, Sir Popoy. Nakapasyan ako kay Sir Popoy, naghanap ako kaso washers para sa injectors. The best man yan. JRB Calibration and Battery Shop sa Lapu-Lapu. Baterya kan auto, goma, belts, fluids, maski computerized wheel alignment, duman sa indang Ligaw branch. Morning. Es la bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Ecstasy. Sa newsroom, Papa Mar, di ma-birthday sa aga su ama ni Engineer Balidoy 100 years old. Si Francisco Balidoy sa aga, June 4. Ha? Advance happy birthday tabi sa imo. Si News Director Mar dyan sa newsroom. Siyempre si Jen Matthew Balyaran. Si Madam Razel Cortez, Jimos Barrios, Mary Joy Jaresco, sagod si Shara May Leron. Tarabang-tabang sinagabos dyan, pati naman po sa social media platform yan, DCGB News Online. And si kunyan, si Jerome Nico Martinez, dyan po sa IT. Sige. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Uy, may kunyang kita yun, may paraan tabay kita. Art Barbershop sa Bigaa. Uy, mabuhay ka mo dyan. Good morning sa Art Barbershop dyan sa Bigaa, Canlegazpi City. Yan, happy listening manda sa indang mga customers sa Art Barbershop. Sa hindi yan na Art Barbershop tabi nindo. Diyan kita magpaupaw paminsan kay ning sa kuya bagang buhok. Good morning dyan sa inyo na aputunta daw si Jordan Alpaharo kan Tudi Albay. Jordan Alpaharo, Tudi Albay, taga Bigaa baga ini.
Good morning da sa gabos na mga taga Sigun Distrito, Rapu-Rapu and Manito. Yan, lalo na Daraga and Legazpi. Sabi ni Jordan Alpaharo, Jordan, kanto di Albay, sa nga niya na art barbershop na yan dyan sa Bigaa. Dyan iyan sa imong kunyan. Ang barbero ta, tulo, pagpilian. So ama ni kunyan, ni Jerome. Pwede man, nagkukulor ito ng bigote. So, the best. So, ama ni Jerome, kay riba kan barbero ko sa kunyan, ito sa Daraga, si Resti, yan. Ay, ni taga-biga ini, nag-apod na ini, igari iyo ini, so, hello. Hello, Sir Pio. Opo, good morning. Good morning. Ay, yan, opo. San Roque, nagsinahog man tabi. Ay, pala, biga man sa ko. San Roque, mabuhay ka mo dyan, mga taga San Roque. Porok 8 pa, porok 8. Purok 8, ano nagpupukpok na dyan? Basta kareo kang bubong mi. Na paano sububong nino naloho? Isalida ko, bago talo yun ha. Oo, tamang-tama iyan. Tanganing day kaabuton kan tag-uran, nasalidahan mo na sububong. Iyo. Salamat tabi, Sir Pio. Ingat dyan, tatibad mahulog ka mo na mapukpuk ha. Ingat tabi dyan. Salamat, Nin Marhay. Good morning, Jones. Taga San Roque, nagpupukpukan bubong. Dara-dara sukun yan. Radyo. Si Jordan kan todi maray na agad sa mga tagama nito, Rapu-Rapu and Legazpi. Daraga, sabi ni Jordan Alpaharo. Ay, itong kunyan. Sa inutan da akan simbahan. Ayo. Sige tabi, Jordan. Ano ning retrato? Ayun na ini so pinadarahan mo ning yero, buda plywood, mga panglanob, so nasuluan gayon ini dyan sa Maslog. The best man si Jordan, no? Igwa pang nagkahurulog na lumbod, alsahan na lumbod tabi dyan, Jordan. Ipabuhang mo. O yun ay ni gayon, so tinabangan ni Jordan Alpaharo, kanto di Albay. So nasuluan dyan sa Maslog. Maray na aga kay Lawrence Liu, Boys and Bicol Consultant, naka-tune in sa imo, Papa P. Ay, nako. Gandang umaga po, Lawrence Liu, Boys and Bicol Consultant. Yan, sabi ni Sir Jermelo Ariate, nakaantabay mandao. Sa Sir Lawrence Liu, good morning, kan Boys and Bicol. Yan. Buda si Madam Jocelyn Broquesa. So agom ni kunya ni Teng na Broquesa. Sige. Okay, di taod-taod tabi ha. Mabultada kita, igo kitang na mga temas. Tanganing makakuang kita bilo ta alanganin bagaho Jun ilaog mo na yung mga commercial hanggang sa time check tanganing malado-lado ta and pag ma-time check signalan mo lang ako tanga ma-acknowledge. So we will be right back pakali sa nagkaperang pagirumdum. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! sa pamilya, Ganado! at syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Si Kaloy... Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, alaksan if aragad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatian. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, nin kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Oras Pilipinas, sakto po yan, 9:30. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver or lover, boys. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver or lover, boys. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, duro-diretso na kita kang programa Tingog Kanbanwaan. May report kita dyan sa luwas. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, what's happening? Good morning, tabi! Iyon, naputol. Pading Al, good morning! May difference, nag-e-echo. Hello, Pading Al. Pagtingog, nagdi-diferensyan mga report. Hello, Pade. Kumpadring Al. Yan. Sige, dali Pading Al. Tapig ayos ni June. Igwa lang ning diit na ako niya. Nagre-dial si Pading Al Armario dyan sa luwas para sa mga dagdag na istorya. Pagtingog, minadi-diferensya. Dali lang po na ano. Sige, tabi, yan. Ang mga centenarians, makunigwa ning goran ito, 100,000 man from the national government, 100,000 man. Sige, yaw na, okay na ang connection ni Kumpadreng Al Armario. Isihon taan ni sa labong karas ka na istorya, Kumpadreng Al, marhay na Alda, what's happening? Yes, pare, maray na aldaw. Mas dakol ngunyan. Ang interesado sa pwestong board member on sa primer, digdi sa segundo, asin sa tercer distrito kan Albay sa maabot na eleksyon. Yan ang natutunugan tangon yan dahil kadakol ang mababakanting pwesto. Enot sa primer distrito, bakante ang tulong slots sa board members. Last term na ni board member Ray Bagais na may plano man magkandidatong alkalde kan Tabaco City. Last term naman ni board member Vic Siga Jr. na posibleng magiging running mate ni Bagais in kaso sa Tabaco City. Asin kunday magbago ang danagan, posibleng makakalaban niya man si Vice Governor Glenda Ong Bungao na dati man board member na salidahan naman ni appointed board member Attorney Sina Marie Onrobia de la Cruz. Kaya dakol mo niyan ang interesado sa pwestong board member kan First District kan Albay. Digdi sa Second District, last term naman ninda board member Rolly Rosal na piglalao man na mabalik man sa Legazpi sa pwestong City Councilor. Yan tras na si board member Vince Baltasar. Last term naman, igabana man na madalaga na Vice Mayor kan Legazpi City. Kaya solamente ang mawawalat sa pwestong board member na incumbent, iyo si board member Attorney Melissa Armedilla abade sa Armedilla. Sa 3rd District kan Albay, matatanda man sana solamente si board member Jasem Palmiano.
dahil sa tulong board members na sinda board member Eva Ribaya last term naman dahil pa man nagbubuto ako ano ang plano ni board member Ribaya mientras na si board member Dante Arandia last term naman lantada naman na nagkabalangibog na ang plano niya iyo ang magkandidato man na vice gobernador. Si board member Jessa Salceda last term naman ang panabana iyo maninian madalagan na alkalde kan Pulangi. Kaya mas dakol mo niyan ang interesado sa mga pwestong ini akan board member magpoon sa 1st district, digdi sa 2nd district, magin dyan sa 3rd district kan Albay. Di sa 3rd district compadreng Al piraan mababakanting puwesto over. Tulo tabi pa di, tulo. Ba, Solamente so- mawalat yan si PM Justin Palmiano. So talagang open sesame ang laban sa 3rd Open, district. ah. Tulo Third ang bakante district. tabi compadreng Al. Tulo, oo. Sa 2nd district, Sa 2nd district, sarok man ang mawawalat si board member Attorney Melissa Badesa Armedilia. talagang freewheeling man sa 2nd district. Tulo man at Tuluma. tulo man. Adua. Oho, di. Oho. Tuluma sa nabaga sa 2nd district. Oho. Diyan sa 1st district iyo man. Aros baganti ka boss, apwera sa kung magpadagos ini si appointed board member Attorney Siena Marie Onrobia de la Cruz. Iyan. So ang gustong sabihin kumpadreng Al, magkakaigwaning panibagong kompleksyon sa sanggunian pang lalawigan. Tama katabi pa de. So interesting enough panagad, tama yan ang gulukan sa imong istorya. Interesting enough na tibaad inian mapupwede na pagkakataon na igwa lamang magburutwa na abogado, titulado na siguro baka ba kung suna sa streamline kang politics baga ano or pwedeng mga baguhan na igwaning potential man lamang. Yan, Oho. naramdaman ko kay ito kan panahon na kita nasa nasa youth level pa man kay ito pa rin. Oho. So mga matitindi bagang board members kay ito. Yes. Oo, naramdaman ko Gina Carino. Uy, matindi ito. Si mga dipunto na garing. Iyo si Diponto abogado vice gobernador attorney si abogado Danny Asanya presiding officer. Oo, mga matibayon ito. O si Dipontong primong Dondon Fernandez. Oh, yan yung pa tapos si yung kope. Si Dipontong Biyong Kope. Yung kope. Oh, tapos president si Dipontong Ching Baklaw. Yan, yan sa mga naiidaw ko ito talaga ba? Talagang mahiling mo ang mga argumentong matitindi. Yan, argumentong English kung English, wisdom kung wisdom. Dahil katong uso ang mga executive session, session regular. Dahil kay tuning rulutuan sa executive session. Dahil talagang actual. Actual mo dahil yun mo pag mina-articulate sinda, paghuna mo gabos abogado. Yan, naidaw ko ito. Igwaning hararom na wisdom and ang parliamentary rules is so exciting enough na pagmasidan. Magayon ito, kayto. Oo, kasabay pa dyan si Ngunyan baga. So pag iriba tadigdig Ngunyan nasa City Hall baga. Si Boss Art Usia. Yan, sinasabi ko. Tapos nakikidebate man talaga dyan. yan si abogado Jong Bonafeca ito sa Sangguniang Kabataan. Yan, idol ko yan si Attorney Jong Bonafe, matindi yan. Tama. Magayon yan na ang gulukan istorya mo padingal. Open sesame Ngunyan, ang Sangguniang Panlalawigan tibaad lamang. Igwaning talagang mapagpilian ang mga taga-probinsya ng Albay. Correct. Itong so talagang ma-articulate na ngunyan bagay, hindi naman sa pag-insulto sa kakayahan, pero namimiss na ito sukan ng mga nakagi na English kung English. Paguna mo mga abogado minako. Mga stakes man na bigapon. Yan, O di, ang matatada sa 1st district, si Sayna sana kung magpadago si Attorney Sina. Siya sana. O sa 2nd district, ang matatada, abogada man, Attorney Melissa. Sa 3rd district, ang matatada, si Board Member Jasem. Plus, yung ex-officio ngunyan, siyempre, taiba man ang termino ka yan. O si kinatawan Hisham,
Isyam, Oo. Isyam Ismail. Buda So, si- yan sa performing board member man ko niyan. Very promising man iyan. Mhm. Si kunyan so sa mga sa kapitanes. Siya nga di sa kapitanes, so sa konsihales. Si Kongkong Salceda. Si Kongkong na Salceda, yan. O yaw na yan, mga ex-officio, mga matitindihan, kuwang kaan dyan. Tapos saro pa, SK. sa SK. Si Mateo. Boa. Gamboa. O yan, ang mga magkakatar. So open siya sa Mimanangga, duman sa mga regulars. Correct. Oh, yan. Kaya yan, dako lang interesado. Mhm. Dako lang interesado nga tabi pa Miyo. sa mga pwestong ini sa board member. Roger, sige. Yan pa rin ang informasyon natin sa Capitol. Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadring Al, sa mga dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Iyo baga, June ha, hilingon mo ang kumpuan matatada mananggad dyan, iyong mga ex-officios. Ta igwasin na ning sa diring term of office na bako pareho dyan sa regular na elehidong kinatawan. Ibaan sa indang termino de opisina sa irarom kang local government code. Yan. So mga regular na elehidos, 3 years iyan, mentang ining ex officio members, depende po sa parang igwasin na ning sa diri man na charter, bako iyan kasabay dyan. Kaya matatada dyan, si Kongkong, kinatawan Kongkong, si kinatawan Isam, buda si kinatawan na Gamboa. So mga sa ex officio. Then sa regular na elehidos, 2 abogadas, abogada Melissa, abogada Sina, then si kinatawan Jasem Palmiano. All the rest open playing field sa pagkakinatawan. Yan. Sa tuya digding pinagabangan kung si Isay ang maburutwa dyan tabi na mga pangaran sa mga pwestos na yan. Sana po igwanin mga magburutwa pang iba na pangaran ano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan. O kaito pa, si kinatawan na Dodo na Sales. Yan. Tapos si kinatawan Usti na Kalyeha. Nakasabay pa dyan tabi ano. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Nagkarorumduman ko man nagad yan na kunyan ka ito mga kinatawan na yan. Ako pag mina day pa uso ka ito June yan na mga executive session. Puwede de los obos baga no? We're not single out, data pig single out ang sanggunian ano. Igonin mga sanggunian na pagdaay na kaya baga kan kumbaga kikarapos-kapos na sa sa wisdom siguro or pag nahihiling nila na tiba masemplang kita sa publiko minapaapod na sa naning executive session sinda-sinda na sa na June kaito da iyan uso balitaktakan ning kumbaga dunong ka ito ning wisdom
and parliamentary rules application daing mga or executive session afuera na sana kung igoning very sensitive matter na pwedeng makaapektar sa seguridad siguro kang kunyan kan probinsya ning Albay kay to ano man nasanggunian. Ngunyan uso na executive session dumana sa nagirestoryahan ko nanong kay to dae laban kung laban. Pagkatapos pag dai kaya pag dai nagkakasinurunduan, let's divide the house. Binako aning chainsaw June pipan daran chainsaw biba nga ang sesyon hola. Let's divide the house. Dahil po, minaburutuhan na sana. Then kung anoon minaluwas, na desisyon ka na mayoriya. Because that's the essence of democracy and representative form of government. Na pagday nagkakaintindihan sa mga issues dyan sa sanggunian, sa House, imaging sa Senado, minaburutuhan, then, sumayoriya, iyon napapaurog. Yan ang saro sa wisdom kan essential ning representative and democratic form of government. So mga representantes na sana ang nagdideribate. Diyan sa sanggunian, bayan, lungsod o panglalawigan and Congress, lower and upper house. Taday man mapupwede yun nasa kung demokrasya ang pag-urunan, pirmi mo kukonsultahon ang tao, ang komunidad sa kabilugan. Dahil yan pero may magkakauro yun, taman iba-iba by nature, ang dalagan kan utak kan tao. It will be chaotic. It will be chaotic. Pandemonium. Anta iba-iba ang pananaw nin sarong persona. Ang pagiling kan sarong persona sa kolor na iyan. Pwedeng violet. So sarong ba kung yung na violet, lila nga iyan. Pero may naiguanin pagkakaibanan. Now, tanganing malikayan iyan ang saro sa ining logic kan representative form of government su mga representante sa sana pipili unta kaya nga ni nga natatapig inject ko ining anggulong ini kaya nga ni kaipon magpili kita kan kapable intellectually kan mga representantes niya to tasindaan ang maboses duman sa sanggunian bayan, lungsod, or lalawigan, or senado, or kongreso. Sindaan makikipag-debate duman using the wisdom na as in authority na ipapasublit niya to comes election. Tanganing bakong masamok, duman na sana sinda mag-deribate, tayo ng essence kan sarong representative form of government, sinda sa mga representantes ang mag-bibinaralyuhan ng mga ideya sa irarom kan sarong bubong, panglunsod, panglalawigan, pangbayan, senado or kongreso. Na ipiga-aplikar, ining pigasabi niya itong parliamentary rules. Yan. Yan nga ning parliamentary rules, pwede na apo na organized chaos. Yan. Organisado na pagderibate. Yan. Takun ibababa mo ang kada issue sa komunidad, ribok na permi, da imaabante ang komunidad. Ta perming magkainiba yan ng lado. Kaya duman na sana sa kongreso, senado, panglalawigan, pangbayan, panglunsod. So dyan so mga representantes na sanaan magdidiskusyon dyan tabi. So yan po ang sistema. Dyan sa sanggunian, panglalawigan, magiging kunyan-kunyan, open playing field, halos gabos na pwesto dyan sa sanggunian panlalawigan. Inda ko sa natabi kung igong mga kwan dyan, magburutwa na iba pang pagngara na pagpilian kita from 3rd district, 2nd district, and sa premier distrito ka na probinsya nin Albay. Yan. Madali na. Oktubre baga ang certificate, pag-file kan sa idang certificate de kandidatura. Ano? Tabi, June. So, pag atid-atidan tana ayan tabi. Sige, may mga istorya pa kita dyan sa luwas. Ang sa tuyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy. Nasa linya. Idagdag ta. Ang koneksyon dyan kay kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy Pade. Good morning. Yan, napuputol ang ating linya dyan, June. Sa tuyang Konsul. Good morning, compadre. What's happening?
Hello? What is happening ba yan? Kaso bago dahil maning diferensya na no. Pero pagdadig din na kayo. Sige. Sa dali lang pa din Jimmy hata pinag-aayos yung connectivity niya to diyan sa imong area. Mainit baga ang dalagan na mainit ang klima ha. Yun na ni supiga sabi gayud na transition period from from dry season pasiring sa wet season ha. Sabi baga ni Dr. Cedric Dae pag masalida na ngayakan panahon klima igoning periodo na medyo bakong maparos-paros. Kaya so ara nga ang malataw ning todo baka iyo na ini medyo mainit na bagang alangaang niya to ha sa tuyang palibot. Yan. Pinasok ko na agad si Pading Jimmy tabaka niya ako maputol talkumista na putol. Maray na aga Madam Beth Costa diyan sa Costa Enterprises sa Sentro Can Legazpi. Ano Madam Beth long time no pasyal diyan sa imong tiendahan. Halo yun naman yan nakapartner kan DCGB. Asin kan Legazpi ang Costa Enterprises. Mga kunyan dyan. Mga generator sets. Mga water pump. Trapal. Kutsu. So mga foam. Yaong baga dyan tabi. Mga panghawan. Itong grass cutter. Igod dyan sinani mga tools tabi man. Yaon dyan sa inda kay Madam Beth ko sa Costa Enterprise. Yan sana sa sentro sa may Shell gasoline station. Uy, good morning dyan sa Indo ha tabi. Madam Beth Costa. Siyempre si Manay Yolike dyan sa Pawa. Kumusta na kamo dyan Manay Yolike sa Pawa Can Legazpi City sa kun sa familia. Oy, si Madam Beth nag-good morning man. Good morning, Madam Beth, tabi. Congratulations palang tabi. Kay Joshua Pama. Yan. Na-promote si Joshua Pama sa Bureau of Fire Protection. Idirekta na lang natin yung connection niya ng problema. No? Yung connector ang nagiging problem. Sige, congratulations kay Sir Joshua Pama kan Bureau of Fire Protection na-promote. Alaga naman. Sige, nasa linya na si compadreng Jimmy. Dagdagantan mga istorya hali dyan sa luwasan. Yes, Chief Jimmy Padi. Good morning. What's happening? Yes, Padi. Maray na aga sa mga parantabay. Yan, kita ko dyan, digdi sa Sangguniang Bayan, kadua sa expected ka itong sa luwas niya to ka nakaaging Biyernes. 70 years old pala ini, Lula. Aha. Wako man 67, nag-graduate ki senior high school. Datako ang ko daw. Kasi bago ko ta na naka-ready na, kundi dahil kita nakakalaog, madali ta laogong kung giraray sa Sangguniang Bayan. Nagkudak-kudak ko na kaya. So, nag-graduate ini sa kunyan sa elementarya, ano? Iyo. Na, high school. High school pala, sa high school. 70 anyos, 79. Lola, good morning. Nag-graduate na po ika na? Digdi po kita sa radyo po kita sa DCGB. Pwede mga araman sa pangalan mo po dito. Live kita, digdi kita mainiton ta nakatangot kita sa aircon, sa likodan kan aircon. Live kita sa DCGB sa ibong nalinya si Paring Pio sa Angkor. Ano po pangalan ta? Rosemary Robrigado Ranyola. Rosemary Robrigado Ranyola. Okay. Piran edad mo? 70. 70 years old. Pwede, ipasa ko na sa mo, ikanan magkaoron kay Lola. Hello, maray na aldaw tabi. Marayan Ruman po. Opo, si Pio Fernandez tabi ini kan Radyo DCGB. Nadadangog kita sa programa Tingog Kan Banwaan tabi tiya. Opo. Opo, pero natabi ang edad mo?
70 years old po. 70 anyos. No arin an birthday mo tabi? May 17, 1955. Mayo 17, 1955. Ano po? Opo. Aba, di 70 years old ka na tabi. Ano? So, kumpletong pangalan mo tabi, Giraray? Rosemary Robrigado Ranyola. Yan, triple R. Opo. Okay. Nag-graduate ka tabi sa high school? Nag-graduate po ako sa high school last November yata, yon 22, sa Astrodome. Oho. Alsman, Alternative Learning System. Sa Alternative Learning System. Ano tabi? Oho. Sa North District. Iyo tabi. Ngunyan, nata tabi, nanay, ta inabot kan araw ka na edad so pag-eskwela mo, pag-graduar mo sa high school tabi. Nakapag ako, nagpundo kasi der sa kahirapan, sa buhay, di naman ako nakapag-eskwela kasi ako yung panganay sa pamilya namin. Ako na tumulong sa aking mga magulang, sa mga kapatid ko para sila ang mag-aral. At ako nang tumulong maghanap buhay kasi yung ama ko noon nawala ng isang kamay, wala natutulong sa nanay ko. Hindi na ako nag-aral. Oh, anong year level ka natigil ng pag-aaral? Natigil ako mag-aral, first year ako sa high school. Sa Taban National High School din ako Sa UAS? Opo. Oho. Pirang taon kang napundo mag-adal tabi, nanay? Matagal. Almost siguro mga more than 50 years. More than 15 years? 50 years. 50 15 anyos? Opo. Okay. Pero po, 50? Opo. 50 years. Kasi ngayon, 70 na ako. 50 anyos pa din natingga? Ay, naku, 50 anyos. Now, anong pirang taon ka, pirang na sa edad mo, ka nagbulta na katabi pag-eskwela? Nasa 67. Okay, nag-enroll ka sa high school? Opo, pero alternative learning system kasi noon baga pandemic, modular. Dumang ka nakaisip, ta pwede man na modular. Opo. Oho, di itong natapos mo sa imong pag-eskwela during the pandemic? Opo, yung junior high. Junior high, tapos ka na, nagtapos ka na sa senior high? Opo. Senior high, nagtapos akong senior high. Na-experience mo pa man nanay so face-to-face classes ngunyan? Nag-ano lang kami pag mag-i-exam, yun, face-to-face kami. Iyo. Ano man pero modular. Pag ma-exam, dangan ka mo nag-face-to-face? Opo. Ano man so na mamatian mo kan mahiling mo sa mga ka-eskwela mo tabi, ta medyo abantido sa edad mo? No primero, parang nahiya ako. Pero, pinorso ko makapag-aral ulit ako kasi ako yung mga nagtuturo sa mga apo ko noong modular. Tapos, sabi ko, mabuti pa mag-enroll ako sa ALF parang mabigyan ako malawak na kaisipan. Matuto ako ng mga sitwasyon doon sa module. Kaya, nakaporso ako makapag-aral. Ayun. So talagang grabe ang pagtabang mo ta. Ika na so nagpundo mag-eskwela ka ito, tatinabangan mo so iba mong mga tugang. Ngunyan, sagkod sa maedad ka na, nag-eskwela ka, tanganing makaturo ka manggiraray. Opo, sa mga apo ko. Sa mga apo mo na, ay, talaga. Hindi, kang pag-graduation, nag-attender ka man kan seremonyas? Opo. Di nagtuga ka man? Nagtuga ako. Tapos ako, with honors. Congratulations. With honor pala. High honor pati. With honor. With honor. Di, 91. ano ang sa imong kunyan? Ano ang sa imong advice sa mga nag-i-eskwela ngunyan na ang iba, medyo iuga ka na tabi mag-eskwela? Ang advice ko sa kanila na di sila tumigil, na hindi sila makapagtapos ng pag-aral
Kasi ang pag-aaral, yun lang ang natin para tayo matuto, makakuha ng magandang trabaho. Sabi ko sa mga apo ko, kaya mag-aral kayo. Kaya yung mga apo ko, kasama ko nag-graduate sa senior high. So mga apo mo, yun nagkaiba mo. Opo, yung isa kong apo, kasama ko. Parehas kami nag-graduate. Pare ka mo nag-graduate. Di, kung tama ang saro kong nahiling sa imong katuyuhan, nag-eskwela ka, tanganing makagraduar, bako na makatrabaho, kundi makatabang pang magturo. Opo. O yun, mag-share ning knowledge. Oy, nako. O sige, tabi, gari igwa ning itataod dyan sa imo na pag-undra, pag-rekonisir, so sanggunian bayan tabi ka na uwas. Anong masasabi mo, tabi? Lalo akong nagpasalamat na makatabang sa akin. Gangwan ka ding pangidad ko. Ano mga sinabi ni Vice Mayor Hector Loyola? Ano mga surprise sa mo? Mag-ano para silang resolusyon. Opo. Wala ibang sinabi? Opo, wala pa. Dahil pa sinabi sa kuso, sinabi sa... Dahil nasa si Tindara sa magtarap ka. Okay, so nagkudak-kudak. Pida ka kasubago Opo. Nagpiricture Opo. Nung mag-graduate nga ako sa junior high, marami sa akin nag-ano ng mga broadcaster. Gaya si dahil napagabay na. Tapos ka na ngunyan. Ano na ngunyan ang mga plano mo sa masunod? Ang plano ko nga na, hindi na ako mag-aral kasi 70 na. Pero may knowledge ako, makatulong ako, makapagturo sa mga apo ko. By the way, piranaki mo? Ang aki ko 4. 4 na upo. Tapos? 2 yung nakatapos, yung 2 under. So ano ang sabi ka nakatapos ka? Natural, nagtiripon-tipon sa harong nindo. Ano man sabi sa mo? Ugma sindang maray. Sindang na ugma na ako nakapagtapos. So akis ko nga ning sibang amo sa akin nagparit sa stage, nagtong medal. Sister mo buhay pa? Garla na. Gada na. So dahil na ikang plano mag-college? Dahil na, nag-aalaga na ako ng mga apo ko. Sabi ko sa digdisan ko ng baka gusto mo pa mag-college, tabangan ka. Ako na? Di na, gurang na. 70 years old? Hindi na sana ako Ako sugon pa si Tia. Aram mo, kumpadring Jimmy, ang nahiling ko sa iyo is busilak, sabi sa Tagalog, busilak na puso ning pagtabang. Very unselfish. Very unselfish. Nagpundo siya mag-adal, pinatapos niya, so iba niyang mga tugang. Then ngunyan, maski may edad na siya, ipinadago siya sa pag-adal niya. Tanganing makaturo pa siya, duman sa mga apo niya na naman. Positibo. Pangarugan tayo ni. Maski araw ka na may edad na, dahil siya nawawaranin pag-asa. Paglao. Yan. Advice mo po, Tia, sa publiko na nagaparaloya-loya, nagpaig pa eskwela kan mga magurang pero di ka rin naipig pa pangalagan. Ano ang advice mo? Ang advice ko sa mga out of school youth na hindi na nag-aaral, yung mga adult, senior citizen, dapat sila mag-aral ng mabuti kasi ang edukasyon, yun ang makakatulong sa atin. Makabangon sa buhay. Lalong-lalo na yung mga apo natin. Pag ikaw porsigido mag-aral, yung mga apo natin, inspirado, nag-aaral din, kasama-sama. Very good. Talagang pangarugan ini, modelo ini si Lola. So ano ang advice mo? Tangon niya nagsisisyon na tabi, Lola, mahalat ka? Ano dyan sabi sa ni Vice Mayor Hector Loyola? Pamasakit po. Ora pa? Pipahalat ka lang digde? Kami ni si principal po. Ayun sa principal? Yung pala si principal kay iba niya tabi pa de. Anyway, thank you Lola. Opo. Congratulations. So yan tabi pa de. Ang sa tuyang pagtugay guys sa istoryang ini, 70 years old pa lang bago man 67 years old. Congratulations. Yan tabi pa de. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si Jimmy News. Thank you so much, kumpadring Jimmy, sa istorya hali dyan sa Uwas, Albay. Mabareta man una si Kunyan, si Madam siya na Leron. We will be right back.
pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 10:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa giraray na pinagtibay ni Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr., asina Singapore Defense Minister Dr. Nang Eng Hen, ang mahiwas na bilateral defense asina security relations sa pagultanan kan duwang nasyon. Sa said ng pagpupulong sa sidelines kan 21st International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue sa Singapore, nagkasundo si Secretary Chodoro asin Dr. Nang na lalo pang pakusugon ang kooperasyon sa mga isyong may kinaaraman sa seguridad sa rehiyon. Sinabi ni Dr. Ang na pigtatauan importansya kan nasyon ang boses kan Pilipinas sa mga regional asino multilateral forum. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Maileron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya.
Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimate Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Si Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, CISA Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel Family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo.
Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Governor Rex Lagman, maaasahan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, thank you so much sa June. Buwelta na kita sa tuyang programa ngunya na pagkaaga. 16 na makalapwas ang alas 10. So mga nagluluto dyan, maray na udto sa Indo, pasiram-siramanan tabi, madali na baga na naman, oras di peligro na. Yan, good morning sa gabos na mga misis ng tahanan, nayaon din sa kusina. Maray na udto tabi sa Indo. Dai paning movement sa presyo and demand kan petrolyo. Wara ning announcement. Status quo siguro tabi Yan. Guwo. Magayon-gayon ba ito dyan na Mayor Alice Guo, Sina-standby sa atin, si Pading Jomar kita, ipasok natin sa ere, tanganing diretso na kita kan sa tuyang programa. May mga dagdag na informasyon si Compadreng Jomar Bian. Hali man dyan sa 1st District Albay. Compadreng Jomar, what's happening? Good morning! Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, dakol na kaupugan, additional na karaman, si Mayor Crisel Lagman Luistro, asin ang iba pang alkalde na miyembro kang na nag-iriba sa Thailand sa sendang pagbisita bilang parte kang programa kang Area Development Team 1 na mapagdadalan ang ibang mga good practices kan Thailand na pwedeng i-aplikar digdi sa 1st District Albay. Ini ang ipinahayag ni Mayor Crisel Lagman Luistro pagkatapos kang flag raising ceremony kasubago sa atubangan kan mga empleyado kang City Hall. Kaya yung sinabi na saro sa nariparoninda, ang Thailand, ang slogan, magpung kayo, sundungon yan, saro sana, depig babago, Amazing Thailand. Ba? Kung ikukumpara ngayon sa Pilipinas, relibong na ang mga turista kung ano ang Pilipinas, kung ano-ano ang mga nabilog dito sa Pilipinas na slogan. Tama man. Pagsalida kan administrasyon, iba naman sa sekretaryo, iba na naman ang slogan. Correct. Yan agad sinabi ni Mayor Crisel Lagman. Primero ngayon, Peace Island, Philippines. Pagtugaw ngayon ni Gordon, wow, Philippines. Naging Philippines kay ganda. Sunod naman niya, it's more fun in the Philippines. Yan. Nasundan pa, experience in the Philippines. No. Experience in the Philippines.
Tapos, we give the world our best kan 2023 na sinaridahan man tulos kang Love the Philippines. Yeah. Ay, dako talaga, Mas magayon ni sugibo kang Thailand. Ngiro-ngiro sa duman sa Amazing Thailand. Tapos, sibog pa ka na sa nakitagline every year kung ano ang gusto nidang tawaning konsentrasyon na i-promote. Yan, Pero tama. Amazing Thailand manggirari nga ya. Oho, sige. In that way, din nalilibukan mga turista. Pero rungdo mo ng Thailand, Amazing Thailand. Yan, Totoo ba nang pa rin piyuta sa tuya? Anong rumduman sa Pilipinas? Narumduman ta sa Philippines? Di ba na naman? Ay, tatama ka dyan, kumpadre. Tama, buda si Mayor Crisel. O, kumbaga, kung sa branding, pag iba-iba. Let's go to the Philippines. It's wow, Philippines. No, it's more funny, the Philippines. No, it's love the Philippines. Saan ko na mauyam na sana sa turista? No more Philippines! Maski ano-ano na sana ngayon. Diba sa Thailand, bagpo nga kang kinagang titulo, yun na yan. Oho. And sarod na ito sa mga strategy. Tangani na ang recall kan turista, Yan. makayaon, permisa, pag sinabing Amazing Thailand yan, naroharap ka yan. Kaya nga ni agad naman, sa mga masunod na administrasyon kan tabako, na dahil mapagbagoon niya so City of True Love. Yan, oo. Total ngayon, naka-ordinan sana ngayon yan. Oho. Bakit ngayon pag nag-ibanan Mayor Digdi, iba naman ngayon bako ng City of True Love. Sana dahil mag-ipagbagoon, tangani na may identity. Tama man. Apoy nagkayan pa rin Pio na antaro sa pinakatuyo duman kang ADT, iuan adalan itong mga pakinabang kang vertiver, grass. Yan, oo. So kanakaulay mong napagkatsagaan sa iyang sinabi na nadumanigdaan mga lugar na pinagpuproducer ini, pati naman sa mga lugar na pigpoproseso ini para sa iba-ibang mga produkto na pwedeng pagkagibuan. Napagadalan na daw ni Denny na obserbaran ninda, and anytime soon pwede na nindang pagadalan kung paano man may aplikar ini. Digdi sa Premier Distrito Canalbay. Ang vetiver grass, susok sa alkalde, iyon pananom na uabot na ang gamot nag-aabot sa 3 hanggang 5 metros na pinagagamit para sa para pang-kontra sa soil erosion. And of course, igwaman dapat ding piyo duman na lugar na kalbuna, tinaduman kayan para maritinir ang stability kang daga na day magpara rarasay asin mapakinabangan pa matanuman pa nin mga kahoy pagabot kan mga aldaw. Very good. Yan pa rin piyon mga dagdag na barata, Jomar Vian, DCQV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Follow-up hali dyan sa siyudad ni Tabaco. In connection duman sa pagbisita baga kan halos kadaklan kan mga miyembros kan Asian o kaya Area Development Team digdi po sa Albay. Sige, may mga nagkaararaman sinda duman. Tabi na kunyan ining pwedeng aplikar digdi sa tuya man na palibot particular dyan sa Tabaco City. May dagdag pa kitang informasyon. Ali dyan sa luwas. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio. Sandali, si speaker kay ni paano ba to? Yan, ay na. Joshua, good morning. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga itong bareta, riparong kinagat kan mga paraoma sa Bilog na Bicol Region. Ang mas pinagayon o mas pinahalangkaw na presyo nin paroy na pigbabakal ka National Food Authority o NFA. Dahilan pa halos 5 beses pinahalangkaw tabi Sir Pio. Sunagin accomplishment kan NFA Regional Office 5. Darakan mga pinabarakal na paroy kan mga paraoma. Ninian rason kung nata si OIC Regional Manager Julie Linaresas, dakul ang kaagmahan mo niyan, dakul ang buffer stock kan sa imbang ahensya na mapapakinabangan insa so alaga dayman tigahagat magkaigwanin kalamidad. Yan. Sigun tabi Sir Pio kay Linaresas, para sa bulan kan Mayo 2024,
nag-target sinda nin 51,500 na bags nin paroy na babakalon sa mga paraoma. Nakigig sinda Sirpio dahil lang ta uminabot sa 269,888 bags ang nabakal ninda Sirpio sa mga paraoma sa bilog na Bicol Region. Katumbas ini nin 524% na accomplishment. Kung kaya dakula suna itabang kay itong bagong buying price kan NFA. Dahil ta kinagat talaga ini kan mga paraoma. Takon marireparo halos halangkaw na ang bakal ngunyan kan NFA kontra sa mga kumpara sa mga pribadong nagbabakal nin paroy. Ang bago kaya Sirpio yung price scheme kan na NFA para sa clean and dry na paroy, nagpupuon 23 pesos, sundo 30 pesos. Depende sa klase na guide kung gango na or sa bagay puro na yan binalad ang pigpapabakal diyan sa NFA, over. Ini Sirpio yung clean and dry, ini sugango ng maray. Yan. And ang presyo kaya nagbabago kada semana depende sa ikatalaan na presyo kan NFA. May semana ngayon na ang bakal 24 pesos, 25 pesos. Pero magayon kung machintuan kan parong paraoma, kung ang barakalan kan paroy sa laog nin sarong semana, susog sa pinalawas kan NFA, minasundo Sirpio sa 30 pesos. Yan. Pero kung ang paroy mong i-deliver digdi medyo dumug-dumug pa, nagpapatak ini Sirpio nin 17 pesos, sundo 23 pesos. Buro barato. Pero darakan bagong presyuan na iya na mas pinahalangkaw. Sigun kili na resas, maug masinda, tamas dakul na mga paraoma ang nainggan yung magpabakal nin paroy sa National Food Authority na yung napapakinabangan man oras nin kalamidad para sa mga relief operation. Roger. Yan tabi Sirpio ang latest susog sa pakitag-ulay sa NFA nila pagkaaga. Just Pabino, BCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa National Food Authority. Grabe ngunyan ng ani grabe ang ani ngunyan kaya nakakatabang-tabang man iyan po sa pag-buffer stock niya to kan pangangaipo sa paroy. June, anong advice pakihiling kan sa tuya dyan na kunyan na itinerar na ipadangog na sa tuyang dapat maipadangog yon? Banwaan na kumpleto? Yeah, very good. Salamat kan sa ido paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos si News Director Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.